N1 er stoltur styrtaraðili N1 deildarinnar. N1 deildin, þar sem stjörnurnar verða til. Óli, hvernig leggst rimma við Akureyringa í ríkjandi Íslandsmeistara? Hún leggst bara mjög vel í okkur, sko. Þetta eru náttúrulega tvö jöflið og heldur þetta verið bara mjög skemmtilega leikir. Þetta hafa nú verið hörku leikir þessar rimmur í að undanfarið kannski tvö ár, getur við sagt? Já, náttúrulega unnum að jústlutum í fyrra og reyndar 3-1 hana, en í vetur hafa bæði liðin unni hvort annað, þannig að þetta hafa verið hörkuleikir. Getum við bent á eitthvað eitt eða tvö atriði sem að svona, við þurfum að einblýna á og getur að ráða úrslitum í þessari rimu? Ég held að þetta er eftir að vinna svolítið á vörn og hraðablöfu bara sko. Ég held að það verið í fyrirrúmi. Markverðin getur tekið leiki á unni á líka. Stemningin skiptir hún máli, þið virðist til dæmis vera svona, ef við getum sagt viðkvæmi fyrir því, ef þið eru ekki alveg í rétta skapinu, þá gerir þið tóma glóriur. Jú, auðvitað, en ég minna, við höfum kannski mist fókusinn einhvern tímann í vetur, en þegar komið svona langt og menn búin að ná þeim markmiðum að vera komnir í úrslitakeppni, þá held ég að fókusin sé á réttu stað og menn séu vel innstilltir. Eru þið núna á þessum tímapunkti á þeim stað sem að þið vildu vera á? Já, ég myndi segja það. Það er allir í fínu spilformi og hátt í það meðsla lausir. Þannig að við erum á góðum stað núna. Er pressa á okkur sem ríkjandi meistarar? Nei, ekki sem við finnum fyrir, bara þá frá sjálfum okkur sko, að taka það aftur. Þegar heimaleikjaréttin skiptir það máli? Já, ég held að geta skipt máli. Þetta fyrir í oddaleik að hérna, við erum með góða heimavöll þegar fólk nennir að mæta. Sem að gerir nú alla jafna. Já, sem að gera alla jafna og það getur skipt sköpum að eiga oddaleik heima. Það er óskaplega gott og gaman að koma til Akureyra. Hvað ætlar að fara oft núna? Ég reyna að hafa þessi styrst bara. Hafa þessi fæst skipti. Gangi vel. Takk. Fyrir strákan okkar, fyrir stórasta land í heimi, fyrir frost á fróni, fyrir blóm í haga, fyrir fortíð, fyrir framtíð, fyrir Íslendinga, fyrir alla.